Di là, ciao. Vabbè. Chest al è fat a fuerce di rai. Renzo, no sta mostrâmi dome il cûl. Arrivât. Paolo, vieni une volte, sono stato il vecchio. Paolo. Bundì, bundì. Ma si presentais dome di schene. Ecco la prima che scappa. No sta mostrâmi dome il cûl, voltiti, soridi. Neanche un sorriso, cjale. Eccola. La dura fatica delle bedecchie. No, parcè che Ivan mi à fat Simon, no? Sì, al è ton che li, e jeri li saltât a cjase, dunque voi a cjoli. Se jo ven, bon, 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 a ven doi li, e po al à fat Ivan un o doi. Siete sulla uno. Ciao Cesare. Se viene mossa è colpa tua, eh? La sês tu. Non ho filmato niente, Dio buono, disfalo, torno a fare. Aspetta, facciamo un altro. Ah, sì. Qua abbiamo tutto. Dai. Non perdere il filmato. Hai due persone davanti. Appunto, fanno parte del lavoro, eh. Oh là. Ho trovato la Titi adesso. Partiva da Udine e veniva su. Portavano la grossa per fare tutto. Sì. Cos'è che, allora già un momento, che... Devi filmare anche l'aperitivo, se no... Aperitivo. Sì, se no veni cjamât, alore, aperitivo. Oh, ancje se o vevin di cjamâ, no sai. Sono tutti timidi, ma l'amore gli dà coraggio. In macchina l'iPod. Sì, prossimo anno, prossimo anno. Chissà dove sono. Ah, le pacare, oh. Ma che lu vêso cjapât? Eh? Ma dite, che balès che al à fat il Tin? Io ne pacare il Tin. Ehi! Vabbè, oh, eh? Sono 2 chili di mezzo. Sì, vabbè, ma... Allora? No, no, al è il vecjo sisteme chel li, no come che o fasìn nô. Ce pensistu? Guarda che se cominciate incontro di giovani come me, sarà difficile. Sì, bundì. Buongiorno. Oh, le papere, eh? La ricolezion. La pacaretta. Vai, ti fâs il siet. Vai. Sì, se che al ven Gigi a benzema già cun nô. Dopo anche che smontada la... Andrea, fati viodi. 24. Jo o ai fat Popeye, dopo. Bisogna la cordela, va prima. Su. Aspetta, si lassa in dôs, no? E là. Dai, numero sotto base, metti. Ma tu, quando sai se devi su, ormai sono 11:30, si cade sulla plaza. Ma ti ho chiamato? Buono, siamo lì, beh, sicuro. Met cavali belli, butta su, beh. Sicuro che siamo bene. Sì, la butta su, ma metti qua la corda, no, dopo metti dopo. Non sta buttare, non sta buttare davanti, buttalo magari da ora. puoi fare, tu vai dentro, tu vai a destra, ti chiami, poi ti giri, ti torni su. Viers il bosc, si clame viers il bosc, a cjase fin a Rome, viers il bosc. Jo, che al ledi ben, ben, no sai, jo neanche tu, ma no sai neanche tu, dai. Vedi come che va migliore. Vonda? Anche un pec? Aspetta. Aspetta, dopo Giuliano. Ok. No, come dôs lungjâts, no? Smortâlu. Ah, l'è già smortât, aspetta. No, no, vonda, alore. Michele! Sandro! Sandro! Ven ca, ven ca. Vêso un moment, in dôs. Oh! Guarda lì. Ma come podês fâ sciopero, finì? Oh, il mio satellitare. Sì. E dopo si scoglione, alore? Aspetta, nassi Renzo. No, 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 che mi porti via il mangiare, via, via, via. Ah no, sto andando in su, è andato in su verso la macchina. Lo sai? Là. Davide o Renzo, ovviamente. Chi fuge davanti al nemico è un vigliacco. Io che l'era passate. Bon, no si vise ben, no? Avevin fat fin 4 e 5 di binore. Un cuart d'ore di strade e no mi visi. Porta la batteria, sei quello che porta la batteria. Poi l'anniversario di militare. 25 anni. No, dimmi cos'è. Dai, dai, allora. Vecchi, vecchi. Cesare. Ecco. Dai. Ma no! Saluta che ti faccio una fotografia. No mi cjale mai. Sì, cjale, cjale, cjale Paolo, cjale Paolo. Cjale che po ven, cjale che po ven. Cin cin. Ma chi se beve però? Cin cin. Cin cin. Ciao. Va via, va via, va via. Cesare, fatti sentire. Cesare. Une robe cussì son partîts via che jo, eh. Che cu la mascarute. Cesare. Alore no l'è mastegât. Italia 1. Italia 1. Tre immagini. Scendi dal carro e contai il carro. Manda i bacini. Mandami i bacini in tedesco. Beso, un beso. È proprio dietro il palo in mezzo. Si rompe l'obiettivo. Io poi, eh. E domani volta lo buttavi via lì. Ma io? Oh, guarda. Dai, fai fritta, così, dai. Ma quello è il tuo padrone. E l'ultim viaç venût. Racontane una poesia. Sâtu cuant che o eri frut jo? Eh? Bon, bon, baste che un viaç dopo va. Vergognatevi! Sempre! Ogni code, ogni code, Lorenzo, ti pensi la code? Venga, ciao Gigi! Benedette! Le botte, le botte! No, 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 è vero che si vede. Non ti molle il Doberman, eh? Non ti molle il Doberman, eh? Attenzione, eh, non scherzare, non scherzare. Ma lui gli ha fermato il pisello, cosa? Siamo bene? Come non ci sono? la gara. Signore e signori, attenzione, stiamo per partire la prima batteria, i primi tre carri che arriveranno in finale per la finalissima. Bilerio Coia Surron, Borgo Erba, San Mardincjia. Attenzione, molto bene il fuoco di Bilerio, bene anche Coia, attendiamo ancora però, non bene Surron e Borgo Erba. Stiamo per partire, molto bene Fiamme quest'anno, però poi vedrete il fumo. Attenzione, guardare la bandierina rossa del presidente Orsini e si parte, eh? Io non dico niente alla partenza. Attendiamo ancora un attimo. Dico tre, dico due, dico uno. Parte la prima batteria! Coia! Bilerio Surron, Borgo Erba, San Mardincjia! Molto bene Coia e anche molto bene Bilerio. E sono già lì nel viale al Marinelli. Ecco, molto bene. Bene anche le ragazze in due. Si danno battaglia. Ecco, molto bene. Coia, Bilerio, molto bene in vantaggio. Bene anche Surron. Borgo Erba in recupero. Però al cambio mi pare sì, è Coia. Al cambio è Coia. Segue molto bene il marrone di Bilerio. Il grande recupero, le due ragazze. Molto bene, facciamo un applauso alle ragazze. C'è già il cambio. Problemi al cambio per Bilerio. Problemi al cambio, è caduto il carro. È caduto il carro, ma recupera. C'è un grande rientro. Coia e Bilerio. Vediamo la capigliatura tipica del corridore di Bilerio, che è in vantaggio. Coia sta recuperando molto bene anche Surron, Borgo Erba. San Mardincjia fa il suo spettacolo. Eccolo qua! Sta arrivando il marrone Bilerio per dare il cambio. Attenzione, Coia sta stringendo. Molto bene, appaiati Coia e Bilerio. Terzo cambio, attenzione, molto bene anche il Borgo Erba. È arrivato il verde. San Mardincjia ha recuperato. Ancora battaglia fra Coia e Bilerio. Segue molto bene Borgo Erba, le ragazze. Guardate, non sono ultime, eh? Un applauso a San Mardincjia. Ed ecco che va velocissimo il blu che è Surron. Ed ecco, stanno già laggiù. Grandissimo anche Coia in recupero. Ma Bilerio tiene botta. Bilerio, Coia. Poi c'è San Mardincjia che sta recuperando le due ragazze. Molto bene le due ragazze. Ecco ancora Borgo Erba. Borgo Erba recupero. Sta rientrando già il carro di Bilerio. Coia e Bilerio. Coia e Bilerio in grande recupero, però anche Borgo Erba. Borgo Erba davanti a tutti i Biliris. Bilerio segue appaiati Coia e Borgo Erba in difficoltà. L'applauso a Bilerio. Bilerio in finale. Ecco Borgo Erba che ha superato Coia. Questi sono i tre carri in finale e facciamo un applauso a San Mardincjia, che le due ragazze le hanno dato il cambio a questo giovane per il falso piano di rientro. Ecco San Mardincjia, quarti. E signore e signori, con ragazzi di Sedili. Poi abbiamo Dome Air con il celeste. Bianco Lusevera. E Lusevera. Stella Viola. Giallo Colle Luni. Lusevera con il bianco. Giallo Colle Luni. Colle Luni sa già tutto. Amico vice sindaco di Bovec, paese gemellato, cittadina gemellata con Tarcento, io dirò 3, 2, 1, ma voi guardate la bandierina, eh? Attenzione! 3, 2, 1, parte in questo momento! Sedili Dome vantaggio, molto bene il Viola di Stella, recupera Sedilis, bene Zomeais, in ritardo è però il Celeste. Molto bene Sedilis che sta recuperando, ecco che anche Viola, Stella, Cole Rumiz, Lusevera, Lusevera sta recuperando molto bene, sono già al cambio. Ecco Cole Rumiz, Cole Rumiz al cambio, Sedilis, Sedilis e Zomeais, Sedilis sta cambiando in questo momento, sta già rientrando addirittura il carro. C'è un carro che è in grande rientro e mi pare che da qua mi sembra che sia il bianco e il viola, il bianco e il viola, che sono Lusevera e Stella! Lusevera e Stella! Lusevera e Stella ancora! E ancora Lusevera e Stella, paiati! Segue molto bene i grisi, in ritardo è Sedilis, in ritardo è Cole Rumiz. Eccoli qua! Il grigio è Sedilis che sta recuperando. Guardare il bianco, il contrasto bellissimo fra il bianco e il nero. Ecco che va avanti. Attenzione, sono loro. Lusevera, Stella. Cole Rumiz in ritardo, Cole Rumiz in ritardo, ma sta recuperando. Mentre facciamo l'applauso al rientro dinoccolato di questo, di Zomeais, mi pare, il celeste, ecco qua, Zomeais, che sta, vedete, prendendo gli applausi, sta praticamente trotterellando per ricevere il vostro applauso, il celeste di Zomeais, che ha detto: "La gara a me non me ne frega niente, io voglio farmi vedere, farmi la mia corsetta e prendermi l'applauso." Bravi a Zomeais! Signori, sta arrivando tranquillamente, i primi tre carri sono loro! Eccolo qua, Lusevera, Stella, è arrivato Lusevera, il bianco Lusevera, segue il viola, molto bene di Stella, è arrivato anche il grigio di Sedilis per la finale. L'applauso, eccolo qua, con gli occhiali da sci, una roba bellissima, una novità quest'anno per il fumo. Molto Davanti a tutti con la guerra. Attenzione! Stanno già arrivando al cambio. Prima di tutti mi pare il Borgo Guerra. Segue Coia. Molto bene Valerio. E anche Sedilis. Anche Stella sta recuperando Viola. Al cambio mi pare grande. Ma sono partiti. Ma non sono partiti, sì. No, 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 Borgo Guerra in vantaggio. Borgo Guerra in vantaggio, oppure mi pare forse anche il bianco. Vediamo in questo momento. Lusevera, Borgo Guerra, rientra molto bene anche Valerio. È il bianco, è il bianco, signori. Lusevera, cambia Lusevera, attenzione. Il rosa, Borgo Guerra, no, il grigio. Sedilis, in ritardo Valerio. In ritardo E ostia, cazzo. E va. E lis batariis, Dio bon, ti durin, cazzo. Ma no sai che coi cjolcj, Dio caro, mi son za dôs batariis in cjase. Trê unitâts, sì, insome. E tu sai che lis batariis. Ciao, Rosino. Buongiorno. Ce âtu? O rauti o niente? Vado su un momento a vedere se trovo la Roberta, poi... Ah sì, Roberta era sotto al chiosco parcheggio. Occhio che siete sulla 1. Niente cose compromettenti. Niente cose compromettenti. E guarda quanti che hanno fatto così. Buonasera, mi scusi. Sì, no che salti in curpetesca, eh. Una dichiarazione? No, quella no, dai. Gli auguri? Sì. Un saluto alla famiglia? No, ma tanto non mi vedono. Niente. Sorriso per la stampa. Uno col peperone, uno peperone, due, sei, sei. Due senza niente. Dopo c'è uno con peperoni e uno con... Sì, è un peperoni. Ragazzi, qui. Ah, ok. Jo o vin prin dictât, o vin dictât, parcè che o vin il plat li, che la... Ce probleme isal? No, ce probleme isal cul brulet? No, adesso. Saluta il pubblico. Ciao, ciao. Ah, il pubblico. Allora adesso vi lascio mangiare in pace, però poi si balla. Poi verso le 10 ci sarà il gruppo, vedete, palco occupato dagli strumenti. Chi non mangia può già ballare. Ehi. Quando sbuchi, fai cucù. Ecco. Ethel, quando sbuchi, fai cucù. Lorenzo. Cucù, devi fare cucù. Vado io. Dai, sì. Quieres un frico di patate? Ma puoi ordinarlo, solo uno. Sì, una salsiccia. Un frico di patate ce l'ho due. Uno per te, no? Sì. Chi erano questi due fagioli? Una birra e un frico friabile. Sì, da uno. No, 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 lo so, lo so. Ma scugnitu sta lei, cioè, non capito. Due birre! E cosa tuo marito? Hola. Scusate, un momento. son. A chi? Alce che cjap. No, che son cjap le finanze, alore che faci un po'. Tanto che parli. Qual è la cattiveria? La cattiveria è quella che ci fa morire di tasse oggi. Ma vedremo chi la spunta. Polenta, polenta. Oh, la polenta l'è. Gli unici contenti sono i tassi, che siamo pieni di tasse. Non sono girata, te la dà lui adesso. Buine sere a ducj, graciis ae volontât spontanee dai organizadôrs, purtrop dal Pignarûl che no è stât fat, ma doman sere si lu viodarìn. Graciis a ducj chei che a àn contribuît a la realizazion di cheste serade, a la Rosita in primis, che si è tant adoperade par fâ stâ dut a punt chest event. Graciis Rosita. E graciis a ducj e bon divertiment, buine serade. Avessimo 3 minuti. Avessimo 3 minuti di premiazion, dopo passìn a la bande di Sedilis che a stan a fâ maraveis, no? Alore, vorrei sul palco Vittorina e Silvano Rizzutti. Insome, Silvano al è te casse, parcè che Vittorina e je simpri in cusine, no à mai viodût fuzioni, e e ven di premiâ che a son agns e agns che e je chi a dâsi une man, no? Vittorina, sêstu? Brava Vittorina! Bacio, bacio! Dopo altre famee, no? I Crisi, o dico che altre famee, cussì, Diana, Roberto e Marta di Zanieo, che a son agns e agns che a dan une man, o vorès ancje Marta chi sul palc, Diana, Roberto, e nissun dai trê. A son, a son, a son. A son di Zanieo, amîs di Zanieo. Ma chê zovine. Diana, Roberto e Marta al palco. Jo o soi timit, no? Timit. Sù, sù. Passiamo a un single, dalla famiglia single, Vendramin, Vendramin Andrea. Lei sa Vendramin Andrea. Sono sopra Vendramin Andrea. E l'ultim premi, dai, un'altra famiglia, la famiglia Ivan Signora e Gloria, dai, sì. Ma con lei, io con lei. Nome Ivan e Gloria, perché sì. E pastore Gloria, bon, Ivan, dai. Vabbè, che nus cuei simpri panins, che panins. Ragazzi, adesso in mano di Luca e la banda di Sedilis. E il Pignarûl è nostro, è vostro, di tutti. Mandi! E da là in mezzo al bosco, adesso è là nascosta. Vedi che ci sono delle luci lassù? Parte da là. Ecco, ecco. Allora, che cazzo? Vedi là? Un po' là. Sì, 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 ecco là, ecco là. Scusa, quando va a scuola? Ieri, sì, no, non è, no, non sta per risvegliarsi tardi. Domani vai a messa? Certo. No, vengo. Ci vediamo a messa allora? Sì, vengo domani. A che ora la fanno? Alle 10. Oh, bon, che io mi dismentei. Ah, no, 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 sono le 11 giù a Tarcento che c'è la festa della famiglia. A Tarcento? Io alle 11 sono a Tarcento. Ah, bon, finisce alle 11 qua però. Sì, qua è sempre alle 10. No. l'artificiere sceglie. No, no. A Villa Guarda. Mi prendi? Paolo! Ehi! Italia 1! Italia 2! Dio, tu sei venuto a scoprire i segreti qua, dai! Certo! Dio, dai! Sì, dai! Così schiaffate! Poi il mio tocco che non sai. Guardate come che l'ero stile la polenta. Ma non mi comete pure. Ma come pure di frigos?